tema on tervisekaitse spetsialistiks õppiv Kalle. Nüüd Kalle märkab midagi. Kontoritöötaja Kaie on väga vales asendis. Kalle korrigeerib. Kristi on ilmselgelt liiga kaua järjest arvuti taga istunud. Kalle juhatab ta välja värske õhu kätte. Kalle teab, et väike võimlemine teeb ainult head. Nii elame tervemalt, õnnelikumalt ja kauem. Tervislik keskkond igaühele. Tartu Tervishoiu Kõrgkool. Terve südametukse.